Mr Speaker. E te Atua kaha rawa, ka tuku whakamoemiti atu matou mo nga atawhainga kua waihotia mai ki runga i a matou. Ka waiho i o matou panga whaiaro katoa, ki te taha ka mihi ki te Kuini me te inoi atu mo te arahitanga i roto i a matou. Whakaaroarohanga kia moehu ai, kia whakaiti ai tā mātou whakahaere i ngā take o te whare nei mō te oranga, te mōna rongo me te aroha o Aotearoa. Āmine. Amen.